Bikɔs ɔl a no se na ɔnda i de land. Na so i de kɔmɔt na so. Oke. Sorry, we're trying to teach safety, so. Oke. Yeah, so here's my. The Directorate of Science, Technology and Innovation 3 years ago. Bɔku pipul dɛn bin de se, "O, Salon nɔ rɛdi yet fɔ dis. Salon nɔ nid fɔ dis tɛknɔlɔji." I can put the camera to you. Wi want fɔ se mek wi gɛt mɛrɛsin, na se tɛknɔlɔji. Prɛsidɛnt Bio se, So the drone is coming from that end. Even though it will be approaching, you'll see it in about 2 to 3 minutes, and it will come from this end and land. That's the landing. So let's just wait a minute. Yeah. Wi nid fɔ du wetin wi nid fɔ du, such that we dɛn pikin dɛn ya bi, as dɛn pikin dɛn ya de bi, dɛn go ebul adrɛs di kɔndishɔn dɛn ɛn di sɔlushɔn dɛn we wi nid. Na tɛknɔlɔji na in de ɛp wi fɔ sɔlv di prɔblɛm dɛn. Wan ɛgzampul, na ɔmɛni pipul dɛn bay skrach kad na ya fɔ chɛk bɛtɛ ɔ MPS ya? Skrach kad nɔ bin de, nɔto so? Na una fon una yuz, nɔto so? Ɔlman chɛk, una chɛk una female rizɔlt wit una fon dɛn fɔ fri, nɔto so? Dan de na in na tɛknɔlɔji. Na di DSTI, di sem pipul dɛn we de ɛp wi wit dis men biznɛs tide, na dɛn bil dan de, such that yu nɔ nid fɔ wet naw fɔ 1 mɔnt, 2 mɔnt, wet fɔ yu pikin rizɔlt. Yu jɔs de tek yu fon ɛn yu chɛk yu pikin rizɔlt, nɔto so? Dat na wan ɛgzampul ɔf aw tɛknɔlɔji ɛn inoveshɔn de sɔlv di prɔblɛm dɛn we wi nid. Di sɛkɔn ɛgzampul we wi de tɔk bɔt, na in na dis dron we de kam flay. Wi yuz wetin dɛn de kɔl state of the art fourth industrial revolution. Wi nɔ bin tren na dis kɔntri o. Ɔda pipul dɛn de, dɛn bin gɛt tren fɔ. Yu no, sɔm se wan de wi go gɛt tren, bɔt wi nɔ mit tren. Ivin do wi nɔ mit tren, wi na dron dɛn na wi mit. Dɛn pikin dɛn ya, dɛn go kam se, dɛn tɛm dɛn de, mi nɔ bin mit tren na Salon we de pas, bɔt a bin de de. Una dɛn pikin dɛn, una fɔ mɛmba dis. Una go tɛl una granpikin dɛn bak, dɛn tɛm dɛn we dron de flay ɔlsay na di wɔl, se una bin de de. Di fɔs tɛm we dron flay na Salon, i kɛr di mɛrɛsin frɔm Wetiko fɔ kam na Mabang. Ɛn nɔto ɔlsay i go, na Mabang vilej, Mabang tɔŋ. Na una na di fɔs kɔmyuniti, fɔs lokeshɔn na Salon, fɔs lokeshɔn na Wɛst Afrika we dis de apin. So una klap fɔ unasɛf. Dis na big big dil. So Chif, a want fɔ tɛl yu tɛnki egen fɔ we yu ɛmbres di kayn ɛfɔt dɛn ɛn di kayn tin dɛn we di kɔlig dɛn dɔn de kam. A want fɔ tɛl una ɔl tɛnki, bikɔs if una nɔ bin du dis, if yu nɔ bin gri fɔ wɛlkɔm mi as we dɛn de du tide, wi nɔ fɔ dɔn de na ya. If yu nɔ bin gri fɔ kam, fɔ invayt di kɔmyuniti, ɛn dɛn plɛnti pipul, a de si bɔku yɔŋ man dɛn, bɔku yɔŋ uman dɛn, dis nɔ fɔ dɔn apin na ya. Ɛn wi de op se fɔ mek dis go bifo, na di fɔs tɛm wi de flay am. Ɛn wi de wok wit di patna dɛn, wit NMSA, Ministry of Health, Environment, as una dɔn yɛri. Wi de op se wit Njala University, dat widin ɔl ɔf dis piriɔd ya, wi go kɔntinyu fɔ impruv ɔn dɛn sɔlushɔn dɛn de. Na di fɔs wan, bɔt i nɔ go bi di las wan. Na di fɔs wan na Mabang, bɔt i nɔ go bi di las wan na Salon. Na di fɔs wan na Salon, bɔt i nɔ go bi di las wan na Wɛst Afrika. Bikɔs Salon, wan pan di tin dɛn we wisɛf want fɔ du, na dat wi fɔ bi ɛgzampul fɔ di wɔl. Dɛn tɛm dɛn de, dɛn bin de se Salon na Athens of West Africa. Ɛn dɛn bin min to se pipul dɛn bin de kɔmɔt na South Africa, pipul dɛn bin de kɔmɔt na Namibia, pipul dɛn bin de kɔmɔt na Ghana, pipul dɛn bin de kɔmɔt na UK, pipul dɛn bin de kɔmɔt ɔl dɛn say dɛn de fɔ kam wan luk na Salon. Dɛn bin de kam fɔ go grama skul, dɛn bin de kam fɔ go ɔlsay na di siti. Una tek di kam. Marama, turn. Di fɔs flayt. na kano we de kɛr go Merensky. Di fɔs tɛm de apin ɛnitɛm na Salone, na Maban. Arokiko de bring da Merensky de. Ɛn i dɔn sefli rich na ya. Merensky na in de insay de. Oh, yay! Ɛn naw di nɔs de go fɔ go kɔlɛkt di Merensky we dɔn kɔmɔt na di skay fɔ rich to wi. Egen, dis nɔto bay majik. Dis years ago, Prɛsidɛnt Bio lɔnch dis kɔridɔ. Insay da 2 ia de, wi dɔn kɔlaboret wit ɔl dɛn pipul dɛn we a tɔk bɔt. Ɛn insay da 2 ia de, na wi ebul fɔ flay fɔ mek dis kayn apin na ya. So, Raki, a go wet mek di chif kam, ɛn dɛn wisɛf go kam de, dɛn di nɔs sho, ya? Okay, yes, you can come close. Yes, right there. So she's the one who's gonna do it. All right. Thank you. Go ahead. Come here. All right, so yu kɛr di Merensky yanda. Oh. Yes, okay. Okay, so wi ɔlman go bak naw. Ɔlman go biɛn. So dat de fɔs. Yɛ, mek ɔlman go biɛn bak. Bifo wi kɔntinyu di sɛrimɔni, wi sɔt bigin am. Wi nɔ si am klia. Di kɔngo dɛn, di plen stil aktiv, di dron stil aktiv, so una nɔ kam klosa. Lɛ wi go bak to di paviliɔn ɛn kɔntinyu di sɛrimɔni. Oke, una mɔ kam sidɔm so dat wi go dɔn, ya? Mek ɔlman kam sidɔm bak. Oke, so first of all, insay da tɛm we a bigin tɔk, i nɔ bin tu lɔng, nɔto so? Na bin 13 minit, 30. A nɔ fɔdɔm, a stil de ya. Bɔt a nɔ want fɔ kip una ɔnda san fɔ tu lɔng. Ɛn mi, a go de na ya, a go tɔk plɛnti. Bɔt una nɔ go ɔndastand mi and the importance of this as much as if una yon sista, una yon pikin, una yon mama, we de ɛp una na di health facility. In go kam tɛl una wetin i bin ɔda, ɛn in go kam tɛl una way mek dis impɔtant, ya? Bikɔs i impɔtant fɔ mek wi yɛri frɔm di pipul dɛn we wi de du dis wok ya fɔ. So, Madam Sila. Good afternoon, ladies and gentlemen. A wɛlkɔm una ɔl fɔ kam mit ɔp na dis okeshɔn tide. Ɛn wetin a de want fɔ se, a gladi fɔ dis drone biznɛs we dɛn dɔn gi wi na Sierra Leone. Ɛn a gladi tide bikɔs na mi chifdɔm, Ribi chifdɔm, we de insay Moyamba Distrikt, Maban vilej for that matter, fɔ lɛ wi stat dis projɛkt tide. A gladi fɔ dat. Ɛn wi dɔn mek nem na di ol kɔntri fɔ lɛ wi Maban na Ribi chifdɔm kam bigin opin dis program tide. A gladi fɔ dat. Wi gladi, wi Maban pipul, wi ɔl gladi bikɔs fɔs tɛm wi ɔda fɔ drɔg, sɔntɛm i go tek 2 ɔ 3 dez bifo i rich ya. Bɔt a gladi wit dis inishietiv we gɔvmɛnt dɔn put togɛda fɔ lɛ wi nɔ stren fɔ mɛdisin, imajɛnsi drɔgs dɛn. Bikɔs sɔntɛm dɛn wi go nid imajɛnsi drɔgs dɛn, wi ɔda fɔ am, wi nɔ gɛt am, wi go na di chifdɔm ɛdkwata, wi nɔ gɛt am. Bay di tɛm we wi go se fɔ rifa dis peshɛnt go Fritɔŋ ɔ Moyamba, i dɔn day. Bɔt a gladi tide fɔ lɛ di gɔvmɛnt put dis inishietiv togɛda fɔ lɛ wi Maban vilej bi di fɔs tɛst kes na Sierra Leone. A tɛl ɔlman tɛnki. A tɛl di ministas dɛn we put dis aydia togɛda, fɔ wi ɔl wɛlkɔm dis aydia, so wi wɛlkɔm am wit pis. Thank you. Thank you, thank you very much. Chif sɛf se i want fɔ tɔk wan las tin. Una aftanun egen. A so gladi. A tɛl di Minister of Education, Dr. Sengeh, a tɛl am plɛnti tɛnki. Ɛn a de pre se una ɔl we kam, inklud di Minister of Environment, ɔda gɔvmɛnt ɔfishals dɛn we kɔmɔt Fritɔŋ kam. A de pre se Gɔd go kɛr una go bak sef. Dis nɔto ɛni sɔprayz. Dis rijim, dis gɔvmɛnt of His Excellency Julius Bio, wi de ɛkspɛkt a lɔt. A rili gladi. If Dr. Sengeh gladi tide, mi a de ashɔ am se mi a gladi pas dɛn ɔl. Bikɔs ɛniaw yu luk at am, come what may, di pikin dɛn na ɛvribɔdi go tɔk se na during the time of that Regent Chief M.S. Jalloh in tɛm we dis apin. A rili ova api. A lɛk a nɔ it tide te a go na bɛd, alhamdulillah. Mi a gladi, a bɛlɛful. Dr. Sengeh, be rest assured, Gɔd go blɛs una ɛn kip una vɛri sef, protɛkt ɛn gayd una, ɛn gayd dis gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone. So, as wi ɔl dɔn yɛri, dis, i nɔ ɛva apin all over West Africa. We are very fortunate, Ribi, wi gɛt dis kayn innovative we di prɛsidɛnt mɛmba wi, i sɛn wi bi di fɔs pɔsin, di fɔs chifdɔm na ya insay dis kɔntri, na Maban na ya to tide, in my own time, we a de as Regent Chief. Come what may, a lɛk pɔsin nɔ wan tɔk am, una pikin dɛn go tɔk am se na during the time of M.S. Jalloh, that Regent Chief. If una pikin, di wɛf dɛn nɔ tɔk am, di pikin dɛn go tɔk am. Ɛn i go bi a istri. Dis gɔvmɛnt rɛdi fɔ du a lɔt. To duya, as wi minista bin tɔk, lɛ wi fɔgɛt bɔt pati biznɛs, lɛ wi fɔgɛt bɔt di pɔlitiks, traybal biznɛs, lɛ wi fɔgɛt bɔt am. Lɛ wi ɛmbres dis gɔvmɛnt bikɔs i rɛdi fɔ promot dis kɔntri to a higher height. Bɔku divɛlɔpmɛnt de kam. So duya, a tɛl una tɛnki. Mi sɛkshɔn chif dɛn, ɔda pipul dɛn, dignitaries we kam. A gladi ɛn wi risiv fɔ wɛlkɔm, a wɛlkɔm una ɔl. I thank you very much. May God bless you all. Ɔlrayt, tɛnki, tɛnki, tɛnki fɔ ɔl una atɛnshɔn ɛn di tɛm we wi dɔn tek na una de tide, ɛn di gladi we wi de si na una fes dɛn. So wi dɔn kam to the official end of dis program ya so. Bɔt bifo wi go, wi nɔ go kam kip una ɔl ɔnda san, dɛn natin wi nɔ provayd in terms of refreshment. So duya, a beg, lɛ ɔlman stil mentɛn dɛn pozishɔn, ivin do di ɔfishal program dɔn dɔn, ɔ wi de kam sav fud ɛn drinks, ya? Una tɛnk yu egen. Ɔlman se dɛn yon na nɔmba wan. Ɔlman se dɛn yon na nɔmba wan. Wi nɔ de tɔk, na sho wi de sho dɛn. Set grade nɔto recommendation. Ɛvribɔdi fɔ ste usay i de, fud de kam. Yɛ, ɛvribɔdi ste usay i de. Firestone tide, nɔto Firestone trade. Ɛdyukeshɔn swit. A se Firestone tide, nɔto Firestone trade. Ɛdyukeshɔn swit. Firestone trade, nɔto Firestone tide. Ɛdyukeshɔn swit. A se Firestone trade, nɔto Firestone tide. Sista, brɔda, sɛn yu pikin na skul fɔ Bola. Ɛdyukeshɔn swit. Swit ɛdyukeshɔn swit. Swit ɛdyukeshɔn swit. Baba, baba, sɛn yu pikin na skul fɔ Bola. Ɛdyukeshɔn swit. Swit ɛdyukeshɔn swit. Swit ɛdyukeshɔn swit. Anti, ɔnkul, sɛn yu pikin na skul fɔ Bola. Ɛdyukeshɔn swit. Here is fine, here is fine, no? Yeah. Just put it in the freezer. Yɛs, ma. Wetin na yu nem ɛn aw yu de du tide? Oke, Mariam Asila, na yu na di nɔs we risiv. Well, looks like they need Mariama, but she will be back. Let me do her first, yeah? Yes, nurse, you can come. So, nɔs dɔn jɔyn wi. Yu nem, pliz? Nɔs Mariam Asila, us ɔspitul ɔ klinik we yu de wok? Oke, Miss Mariama, na yu risiv di drone ɛn di mɛdisin dɛn we di drone bin de kɛri bifo i land na ya so. Wetin yu